Ian dake angni gitalgipa video-na na·simang sakantiko angni Jibasi YouTube channel-ona rimchaksoenga. Indake ia somoini bakoba anga video gitalko tariatenga. Baditaba salrangna salgni salgittam ong·aha anga tariatna man·gija. Bigimina ia somoini bako anga na·simangna video-ko tariatenga. Ia na·simangna ia somoini bako anga samni bidingo na·simangna minggni samrangko mesokatenga. Ian cancer ba golmai cha·gipani samko na·simangna anga mesokatenga. Indake na·simang iako matchote nie ra·angpabo. Namaiba namjaiba na·simang nimingna ma·sina gita man·gen. Indake na·simangni sakanti mesoenganina anga mitelbea, hai an·ching dake video-na re·angna hai. Ia nikenggipa bipangko ma·sinaba gnang. Iako maiminga anga da·o iani gimin talatgen. Iako an·ching am·bengjolode re·ru ine jakkala, chinga am·bengjolode re·ru bijak ba re·ru bipang. Iade chiringo, chibima rikamrangosan saia, chiring chimindekrangosan. Ian chingo mande jatna chrok mesaaniko skichenggipa, ko·ronchenggipa ong·ana. Iako a·sakni manderangni chining mitap sni, a·ning mitap snicha, chining gran snicha, wanmaro wanbolaniko, dru wanbolaniko skina ko·ronna re·angmitingo ia re·ru bipangrangsa mande jatna ara chrok mesaaniko jakparipripe mesokchengana. Iako nikbaisa an·ching mande jatrangara da·ona kingking chrok mesaanirangko dakna rikna gita changengana. Dakemingna iako an·ching gisik ra·na gita krabea. Ian an·ching mande jatna, a·gilsakni mande jatna chrok mesaaniko skie agane ko·rone on·gipa sambolrangoni mingsa ong·a ine an·ching ia somoini bako gisik ra·na gita man·a. An·ching iako mi depe, mi ba sachake cha·narang jakkala ia re·ruko. Ia an·chingni janggi tanganio gamchatgipa bostu mingsa ong·a. Iarangko maiba majaba kam dakna, bia ka·na ba sadi dakna, ani somairango jinma jinma buringchi ba chiringchi re·e re·salrangko akronga. Ian dakgipa re·rurangko mi sae cha·na, bijak depna, mi depna jakkala. Dakemingna iarangnasan jakkalaina iako man·aija, indake an·ching iako an·chingni janggi tanganiona dakchakgipa bostuba ong·skaa. Ian an·chingko asa ding·aniko an·seng baljokatgipaba ong·a ine anga na·simang baksa iano share ka·atenga. Iako maina jakkala anga aganatgen, ian cancer sagipana iako jakkala. Mamilokki pari ong·atgipa, okningo cancer ong·giparangna iako jakkala. Ia bostu an·chingni janggi tanganio an·chingni sa ding·anirangko an·sengatgipa bipang jatsa ong·a. Iakon re·ru ine minga. Iako an·ching da·o ma·siangaha. Iani ja·dilko, ia ja·dilko bilimna samnade ra·na gita man·gen. Iakon cancer sagipana on·na gita man·a. Mamilokki indakgipa cancer, be·enni bako pari ong·giparangna iako ra·a. Aro anga mingsa mesokatkugen. Ia bipangkoba ma·sigen na·simang, iakon mai minga anga da·o na·simangna aganatgen ia. Iakoba, iaba an·chingni janggi tanganina mingsa dakchakgipa ong·a. Iako an·ching A·chikrang bijakba cha·a. Iakon adurak ine minga, chinga am·bengjolode adurak. Chingo atchu ambide adurakna Antamburi bijakna a·ba tusiana ine an·ching A·chikrangni agan ritingbaaniko knana gita man·a. Indake an·ching ia chasongonaba ia Adurak inggipa dongenga. Iako an·ching a·ba gitaloniko akbae bijak song·genchim ong·ode, ian miseng miseng cha·na gita tua, ia na·trokrangming, na·kamrangming song·ode namen tua. Iakon Adurak ine minga. Iaba an·chingni saa ding·aniko an·sengatna man·gipa sam mingsa ong·a, an·ching nikatna gita man·gen. Iako mai saanina ra·achim anga na·simangna aganatgen. Aian dakeming iaba cancer sagiparangna jakkala aro gormai cha·giparangna iakoba ra·a. Ia an·chingni saani saa ding·aoniko an·sengatgipa mingsa ong·a. Iani ja·dilko, ian dake ja·dilni ga·taoniko, ia ja·diloniko bilemingna samna ra·na gita man·a. Iakon cancer-rangna, cancer cha·gipana, gormai cha·giparangna, indake pari anggal dakgiparangna jakkalna gita ia bipangko man·a. Ia an·ching iako bijak cha·ainasan nangaija. An·chingni samnaba an·ching Garo local medicine-ona jakkalna gita man·a. A·chikrang iako samnaba jakkala aro bijak cha·na gitaba jakkala. Dakeming ia bipangrangko anga panggniko ia somoini bako na·simang baksa share ka·atenga. Ia somoini bako anga natanirangko nate mesokatna gita somoiko ra·jaha aro samrangkoba bang·bee anga mesokatjaenga. Angni sam bang·e bang·e mesokatanina manderang complain ka·bia. Dake da·ode mingsa minggni dake batbegipa mingbongaona kingking mesokataigenok. Dakemingna ia somoini bako anga natanikode mesokatja, ian ra·anikosan mesokatainajok. Iani ja·dilko bile ra·na gita man·a. Ian sakanti nisoenggiparangna na·simangko mitelbea, na·simang chakchikbee nisoaha, indake na·simang iako namnikode like ka·atbo aro share-ba ka·atbo aro gital manderang ong·ode subscribe-koba sikdapatbo aro kantirong dakgipakoba sikdapatbo aro all ine segipakoba sikdapatbo. Jedakode na·simang anga gital video taria dongode gital gital notification-ko man·sogen. De na·simangni chakchikbee nisoanina mitela.